Veteranu sira hotu tenke hamutuk hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Vidal de Jesus Pinto, ho kódigu Riak Leman, afirma, loron 3 fulan Marsu nu'udar faze reorganizasaun, faze ba gerrilla ne'ebé halo ona tinan 21. Dehan tiha ona, ita hotu-hotu rona iha ne'ebá, juntos marcharemos para o futuro. Tetun karik hamutuk la ba oin. Ida-ne'e mak. Bele esplika netik nia signifikadu? Nia signifikadu. Hotu tenke hamutuk la ba oin, ne'e. Se ita fahe malu, ita labele la ba oin. Ida-ne'e maka signifikadu. Agora, konteúdu kona-ba, objetivu kona-ba 3 de Marsu ninian ne'e, ne'e ita konta istória ne'e la hotu rai. To'o aban mós la hotu. Ne'ebé, 3 de Marsu ne'e, ne'e iha faze de reorganizasaun, faze de gerrilla. Ne'e tama ona gerrilla. Iha gerrilla ninia laran ne'e, ne'e iha 21 anos. Ne'ebé governu atu hadi'a, mak hadi'a hela baibain, hadi'a hela loroloron. Ne'ebé, ita labele ansi, ita hadi'a ne'e, hadi'a tuir kapasidade orsamentu ne'ebé iha. Ita labele hadi'a ho ibun mamuk ita. Ita haree liu? Sin, ha'u haree liu veteranu sira partisipa mós iha dezenvolvimentu nasionál. Kontribui ba iha ne'ebá, i la'ós kontribui de'it ba funu, mas kontribui mós ba dezenvolvimentu nasionál. Nia informa, dadus veteranus hahú husi tinan 2009 to'o tinan 2024 verifika hotu ona, no agora hein ekipa tun ba hodi halo aprovasaun ba dadus hirak-ne'e. Veteranus ida-ne'e verifika hotu ona, ne'ebé husu ba veteranus sira hein de'it, ekipa sei tun ba halo aprovasaun, validasaun, hatama editál. I depois lori lista ba taka iha kada munisípiu. Nia dala ida iha Konsellu dos Kombatentes nian ne'e fahe nia dala ida dala rua. Dala rua. Portantu, selebra aniversáriu Loron Veteranus ba dala hitu ne'e hahú ho misa agradesimentu iha Igreja Balide, sesta-feira, loron 1 fulan Marsu ne'e, no hafoin de misa sei kari ai-funan ba erói sira iha semitériu Metinaro. Enkuantu iha selebrasaun Loron Veteranus tinan ne'e, sei hasa'e bandeira oin-tolu, kompostu husi bandeira FALINTIL, bandeira FRETILIN, inklui bandeira CNRT. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.